Military government loiyóre bazaiyóre ze asé, military government loiyóre bazaiyóre mani tabbe zattara ze asé, híte ibá dase ham inore sulfat waniyan military tte taupen gori nelai telaiyóre, itarare gana guccire hínla mikka gori habar luwar suwar héndilla ariya, itarare gana guccire habar. Toi itara hái farer, ar bad baki asé din, age bole ek bosta 90,000 besi to, 1 lak besi to. Iya dase 1 ser soilore yo 20,000 tiya beser, yo dase honiki dase giya di no farer, loi no farer, hái no farer, tiya nai. Yián óile zu hár, sindi hár, kela gas hár, manúice héinla gorer, engori hora. Toi yiánor foti añárar koum dase endilla halotor mazé, Mondu Busidong, Rasidongor mazé añárar koum dase beci halot ibár mazé dase soler dase, toklifor mazé. Te héçe ó ki hoódde, Mog bagi ókkole beci maramari gorer, gáñthi ibá loi félaibolla buli ore, hoódde, beci manúic ókkol dóri félaiye, aró beci manúic ókkol maijje, e wagaira wagaira ókkol dase Mog bagir ape hotá ókkol loi félar, military ókkolore dase gáñthi ókkol sing gori félar, hínore bañder, marer, ín ókkol dase hoór Mogore. Yar bade, Mogor 10 macor mazé, Rakhain Valley mazé 10 macor mazé dase 126 zon maiyafuain dase pelin loi maijje, dere moijje, 250 zon morotfuain moijje, 48 zon gurafuain moijje. Pelin loi ere marar mazé eriya, einla hoór eri. Toi dase AAPP hóbor de, hítarar hóboror zoriya dase zana zar en hoór de eriya. Inor kulahaler ekkán moudu asé. Kulahal ekkán, inor ekkán moudu asé de yián ki hoór de hoilé, hoónor. Ítara Mog ókkole community banai rakíbolla buli ore ape segga ókkol hoór, bol fade hotá ókkol hoór. Mane, tara community banai rakíbolla buli ore. Añárar maincé community r mazé bone de yíanore báñgi félaibolla buli ore, community r bútore koumor silsilar bútore bone yore uçé de hotá yíanore báñgi félaibolla buli ore 98 zone kucíc gore. Ki boitte fare, hotá yián baáre nelai di, baictho gorí di, hotá yiánore dui lombor banai di, ham yián no óibolla buli ore honnót mazé sair zon manúic mara fore, ek górottú tin zon mara fore, ne ek górottú só zon mara fore, honó uggúa maiyafua dóri nigili goi hare bazaiyum, toi maiyafua ibá dóri no nizar dóile bola zori loi zaiyóre kengori gorim, ín hodún ciz a, hodún ciz. Hotá ene. Toi hotá arekkán neille de yián ki, ín hodún kuni. Raite dine manúic maijje de endilla hodún manúic tin zon, fañs zon, hát zon endilla hodún. Kemor mazé hodún dahait. Tin zon, fañs zon, hát zon endilla hodún. Kún goijje de hodún endilla hodún kuni. Hínore dóri félaibolla, hínore maribolla, hínore bañdibolla, hínore dase ousibolla, hínore bondo goríbolla, ílla honó hotá hoiyé de, endilla honó nái. Toh, Islamor toh torikar mazé hóde ekzone hóraf ham gorér, íte nizeyó gorér, maincóre goríbolla dawot der. Ar ekzone hóraf ham noiyó gorér, nizeyó nogorér, maincóre mana nogorér, goillé gorbói, nogoillé nogorbói. Ar ekzone endilla endilla hodún ciz asé de, toi ítara dase hodún koumor settar uore ham goróinna boni roiyé en hoór, ítara dase uitara manúic marattú ibáre hóraf ham ar hom. Hóraf ham, cirik te hín de Allar foti córik goillé cirik ódde. Zena, zena gorá foribó. Ar eno ar hodún ham asé de manúic mara zibá hoóra, íba sobsete, íba yó bicí dhoóñr ekkán bura ham, gunar bútore bicí dhoóñr. Te en hoilé íbar bodola kiyamotor maçot zodi Allaye tuáñre mariyóre zodi manúic íbare dhaki aní, ítare margói, toré keén keén gorí maijjíl de en hoi zodi maraiyóre bodola lowa bad dóile, ar eçé tui manúic íba maror de en tui gom gorí golot nái né. Ar har hotá dóri maror, kiyólla maror, ki hame maror, ki fabi, ho thiañ fabi, ho házar thiañ fabi. Íte yó no báfer marer de. Duizon marer, fañszon marer, nizor gaingore bol goríbolla, gaingore boli rakíbolla. Te cis inore hodún gom gorí demakor bútore kiyal gorí iyóre de asé rakón sa. Oinno koume community re banai rakíbolla kucíc gorér, añára community re báñgi félaibolla kucíc gorér. Ar duniyaiye ehón saádde ki, añárar koumiye ehón saádde ki, ze boitta fare añárar decót no zai, oinno decót zai fuain saindore kuffar banai félai, kiristan banai félai. Koumiye sar, macállah. Ankarib. Allah añárare hayat de nai, yián to hoite no fari, ankarib. Illa Arkanor zobin ar Atahañsor zaga hín bade. Oinno zin Ingrazor saire suire zara giyói, tuáñra zeçé asó héçe community re banai rakó. Tuáñra decór hotá gulí maro. Tuáñra decór hotá gulí maro, dec ki óibo, no óibo, hoddé decór hoçé zaibo, hoddin alok hotá hín gulí maro. Tuáñra de asé dec thegiyói, tuáñra hono decólla kissú gorí no faribá, nai. 150 tiya dileyó hín tuáñrar iman ó no táile diyó ki goríba? Ini ciyar bosór tiya decór mazé rasta bani di, fot bani di, gurul bani di, bekkún goijjé, laste tattú iman nai, hínor zoriya hono faida nai. Hínor zoriya hono faida nai. Te ei, in ki óibo, ki goríba? Te talla zin goríba goró, suwabolla goró diri, thík asé. Iman nan banai rakíbolla kucíc goijjó. Community r mazé iman nan banai rakíbolla tuáñr futi ziyóre kiya fuainde isali suwab foóñsa de, mehénnot tuñí fuaindore hábaiyóre ot fosai, ot fosai, eçe zodi uggúa fuare sóiyi gorí Kuran fora cíkaiyé, uggúa ziyóre Kuran fora cíkaiyé, din cíkaiyé dóile, hé fuainde kiccú ruza wagaira aile oinno thaimot ek ayat dui ayat Kuran Córif foille, inore ki, inor suwab kiccú tuñí faile héndilla foódde. To fuain híine kafer ói zargói dóile ar tuñí to hono To óiye de hó, en hoibá, आगे आगे देखो क्या क्या हो रहा है, endilla hoddúa mamela. Te talla oinno koume zodi community re bandíbolla kucíc gorédde óileyó, mani, ítara apeisa ókkol, bolor hotá ókkol, ítara bol fade héndilla mocuwara ókkol, system ókkol, tara zate keéngorí óibo de, asté asté endilla gorédde óileyó, eçe ezzonore ezzone bura hoóat de, bura matat, bura alfaz estemal gorar mazé añárar community r mazé ki furai zargói, thaim furai zargói. Añára talla kiccú lon no fai. Hono ekkán kiccú añárar zoriya no ór. To bekkúne kucíc goró, añára keéngorí community re basai rakí farim, añára keéngorí decólla karwai gorí farim. Mane, decólla karwai gorar mazé kafer ókkole, kiccú kiccú zagar mazé endilla hotá yó asé de ki, in, de asé, ki hoilo de, Ayyubi sábor zobanat, Salahuddin Ayyubi sáb hoó de, ibar zobanar mazé endilla ekkán masala ekkán ói uiththé, hoó de, kuffar loi, musolman loi maramari óiye, hoó de, dua goró, dua goró, en hoór imam sábe. To imam sáb dua goró, dua goró hoó de beisarai. Hotá buzón né? Iba mane Kiristan de ze, musolman no iba. Kiyá dua goró, dua goró en hoó de? Dua goró hoó de manúic iba mumikká no za. Janore dibolla dora de híbaye dua goró, dua goró en hoó de. Iba mumikká no za. Salahuddin Ayyubi sábor zobanar mazé ei hotá yián, iba ki goijjé de, iba ettór mazé bóle dora gorí fela cúru goijjé, saá de iba musolman no. Ki hoó de, manúic asé, de asé, giyan moidane jahádot zaibo buliyóre, manúic asé, héçe de asé, jong beci óile, ítar koum fárai no faribo buli, íte eçe aiyóre, de asé imam boni, bol, imam boniyóre fotowa dedde ki, hoó de dua goró, dua goró, mosóit guliyóre. Mosóit guliyóre dua goré de ítara, í honnín, dil komzuri. Ene fiçar zoriya, fiçar zoriya neeli giyói. Toi añárattú hodún endilla asé, dua goró, dua goró, dua goró, dua goró, duar zoriya kiccú óibar nái. Kiyá? Tuáñrattú blok gorá foredde zaga yíanot tuáñr matár uottú ezzone bari maijjé dóro gorí. Matá siri zargói, matár mazé bari forer gái. Ílla zodi tuñí ar di faro, zeén di faro, endilla ká no goró, blok no goró dóile tuáñr matá siri tinnán óigiyoi. Duar zoriya ham no óibo. Duar zoriya ham no óibo. Dua hoçé hoiyé dé, dua magitó hoiyé dé, Allattú guná maf saibar cót. Dua magitó hoiyé dé, maa bafor guná maf saibar cót. Hobor azab no fan, hobor azabottí káma saibar cót. Iín tin hodún óile dua goríbolla sistem ikká de. Óre ezzonoré mari félar, hoçé, lamar mazé ezzonoré mari félar, ítare zoórai der, fólana goré, dosana goré, decót manúic beggín mari félar Moge, tuáñra dua goró, dua goró, en hoódde, zaga híyanor mazé dua loi, zaga híyan loi honó connection no goré. Dua honnot, guná maf saá de híyot, ói jonnotor tamanna goré de híyot, ikká. Lekin zaga uánor mazé blok goríbolla, maramari dibolla, tuñí íbar sáñt boni. Uba manúic zibá fiça hár íbar sáñti boni zonnán, yíane afzol de, yíane dua de. Ar añára kiyá? 99 zon. 100or mazé 100 zon, 1000or mazé ezzon duizon neele de, íno dase, fore zaiyóre uba boni zagói ódde, uñt goríyóre betor bari mara fore. Uñt gorí, théngot tulota betor bari mari mari matát tuli loi za fore, tulut tulota mari mari théngot tallot tara fore. Kiyá? Zimmadari dile corruption goré de beci, hái fele de koumore etalla. Allah basai rakók. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.